A' Chearc Bheag Ruadh le Brenda Parks agus Judith Smith. Aon mhadainn earraich, lorg a' chearc bheag ruadh sìol cruithneachd. "Cuiridh mi an sìol cruithneachd," thuirt i. Dh'fhaighnich i dhan tunnag, "An cuidich thu mi a' cur an t-sìl cruithneachd seo?" "Is mi nach cuidich," fhreagair an tunnag, "tha mi ro thrang." Dh'fhaighnich i dhan chù, "An cuidich thu mi a' cur an t-sìol cruithneachd seo?" "Is mi nach cuidich," fhreagair an cù, "tha mi ro thrang." Dh'fhaighnich i dhan chat, "An cuidich thu mi a' cur an t-sìol cruithneachd seo?" "Is mi nach cuidich," fhreagair an cat, "tha mi ro thrang." Dh'fhaighnich i dhan mhuc, "An cuidich thu mi a' cur an t-sìol cruithneachd seo?" "Is mi nach cuidich," fhreagair a' mhuc, "tha mi ro thrang." "Ma-thà, cuiridh mi fhìn e," thuirt a' chearc bheag ruadh, agus sin a rinn i. Dh'fhàs an cruithneachd àrd agus dh'abaich e. "Cò chuidicheas mi a' gearradh a' chruithneachd?" dh'fhaighnich a' chearc bheag ruadh. "Cha chuidich mise," thuirt an tunnag a' gragail. "Cha chuidich mise," thuirt an cù a' còmhairdich. "Cha chuidich mise," thuirt an cat a' mìorbhaileach. "Cha chuidich mise," thuirt a' mhuc a' gnùsadaich. "Ma-thà, nì mi fhìn e," thuirt a' chearc bheag ruadh, agus sin a rinn i. Bha an cruithneachd deiseil airson a dhol dhan mhuileann. "Cò chuidicheas mi a' toirt a' chruithneachd dhan mhuileann?" dh'fhaighnich a' chearc bheag ruadh. "Cha chuidich mise," thuirt an tunnag a' gragail. "Cha chuidich mise," thuirt an cù a' còmhairdich. "Cha chuidich mise," thuirt an cat a' mìorbhaileach. "Cha chuidich mise," thuirt a' mhuc a' gnùsadaich. "Ma-thà, nì mi fhìn e," thuirt a' chearc bheag ruadh, agus sin a rinn i. Nuair a ràinig i dhachaigh leis a' mhin, dh'fhaighnich i, "Cò chuidicheas mi a' dèanamh aran?" "Cha chuidich mise," thuirt an tunnag a' gragail. "Cha chuidich mise," thuirt an cù a' còmhairdich. "Cha chuidich mise," thuirt an cat a' mìorbhaileach. "Cha chuidich mise," thuirt a' mhuc a' gnùsadaich. "Ma-thà, nì mi fhìn e," thuirt a' chearc bheag ruadh, agus sin a rinn i. Cha b' fhada gus an robh an t-aran deiseil airson a dhol dhan àmhainn. "Cò chuidicheas mi a' cur an arain dhan àmhainn?" dh'fhaighnich a' chearc bheag ruadh. "Cha chuidich mise," thuirt an tunnag a' gragail. "Cha chuidich mise," thuirt an cù a' còmhairdich. "Cha chuidich mise," thuirt an cat a' mìorbhaileach. "Cha chuidich mise," thuirt a' mhuc a' gnùsadaich. "Ma-thà, nì mi fhìn e," thuirt a' chearc bheag ruadh, agus sin a rinn i. Nuair a bha an t-aran bruich, thug i a-mach às an àmhainn e. Chuir i air a' bhòrd e airson fuarachadh. Nuair a bha an t-aran fuar, dh'fhaighnich i, "Cò chuidicheas mi ag ithe an arain?" "Cuidichidh mise," thuirt an tunnag a' gragail. "Cuidichidh mise," thuirt an cù a' còmhairdich. "Cuidichidh mise," thuirt an cat a' mìorbhaileach. "Cuidichidh mise," thuirt a' mhuc a' gnùsadaich. "Cha chuidich sibh," thuirt a' chearc bheag ruadh, "ithidh mi fhìn e," agus sin a rinn i. An deireadh.